Miasto Grybów po raz czwarty jest gospodarzem turnieju piłki siatkowej o Puchar Ziemi Grybowskiej. Turniej z roku na rok cieszy się coraz większą popularnością oraz poprzeczka tego turnieju z roku na rok jest stawiana coraz wyżej i tak jest również i w roku bieżącym. Jestem bardzo zadowolony z postawy organizatorów dzisiejszego turnieju. Mam nadzieję, że takich pomysłów będzie coraz więcej. Miasto Grybów wspiera takie inicjatywy, między innymi jak inicjatywa dzisiejsza. Nie ukrywam, że jestem bardzo zadowolony właśnie postawą organizatorów, tak jak już wcześniej wspomniałem. I wszystkie pomysły, które są przedstawiane nam jako samorządowcom, w miarę możliwości wspieramy wszystkie inicjatywy organizacji pozarządowych, między innymi taka właśnie jak dzisiejsza. Takich pomysłów, można powiedzieć, nowych pomysłów jest coraz więcej, między innymi już dzisiaj możemy powiedzieć, że mamy zlot samochodów zabytkowych, mamy pierwsze Grand Prix Grybowa samochodów, można powiedzieć, w modelarstwie sportowym, mamy turniej piłki siatkowej, mamy walki rycerskie i mam nadzieję, że z roku na rok będzie coraz więcej pomysłów, a co za tym idzie, promocja naszego miasta, nazwa naszego miasta będzie coraz więcej wypowiadana. W tym roku graliśmy na 4 salach. Na salach na sali w Białej Niżnej, na Siołkowej, na sali gimnazjum oraz główną halą była hala Zespołu Szkół Zawodowych w Grybowie. W tym roku finał był na bardzo wysokim poziomie. W finale spotkały się drużyny z Grodna. Jest to drużyna, która jest wicemistrzem Białorusi. Przeciwnikiem drużyny z Grodna była drużyna prowadzona przez pana trenera Piotra Pajdę z Jarosławia i na ten turniej przywiózł kadrę województwa podkarpackiego. Tutaj szkolili się przez 2 dni, szlifowali formę na turniej Nadziei Olimpijskiej, który za tydzień odbędzie się w Spale. Muszę też powiedzieć, że bardzo fajnie wypadły nasze dziewczyny. No, w grupie wygraliśmy swoją grupę i w meczu o 3. miejsce ulegliśmy drugiej drużynie z Grodna.